Mi ta wak ku nan ta buska bus driver. Mi a bini apliká promé biaha, anto bra despues di un siman nan a yama mi pa mi interview. Un luna despues mi a kuminsá traha i mi a gusta mi trabou te ku awe mi tin tres aña i mei kaba trahando den. Mi funshon ta enserá bus driver i mi ta yuda komo coordinator tambe na airport. Mi ta lucha tur dia pa bai dilanti sigur, ke tur dia mi ta konosé algu nobo. Mi trabou mi ta gusta pasobra mi ta kontakto ku e turistanan, splika nan di Aruba pa nan sinti nan mes ku nan ta na kas tambe i pa nan ta kontento di lokal ku nan tin kinan na Aruba. Turismo ta algu ku Aruba ta biba di dje i e ta leuk pa nos tur tene turismo den halto. Nos ta un famia kinan pa hisa turismo dilanti ta. Mi ta tin un grupo, un private group ku mi ta ta un siman ku nan stret, hiba nan kome, nan ta ta bai sali ke kone, anto mi ta ta e chauffeur pa nan, anto bra. Tur dia nan ta ta manera ku nan ta wak mi bek ku mi buska nan, nan ta ta happy. Nos a keda den kontakto te dia djawe ku otro, ku nan ta bisa mi bin vakansi ka nan i pronto mi lo bai seka nan tambe. Malanta den bario di Semana Pasora, mi a ripará ku e ramo di turismo ta hasi mi felis. Pero si ami por a kambia mi bida huntu ku turismo, mi ta kere ku otro tambe por kambia nan bida den turismo. Mi nòmber ta Shekion Cedilio Ardilio Arends, ami ta turismo.